Shemeza. Wakomori walio Ulaya. Ngeni ngohiri hisa sisi rilo hunu. Ngarikozao. Ngarikozao. Emiyo yahatru nge taabihao. Pvo ridjuwao. Eze kufuru. Neze mbuliyo. Zirendwa we mwana mkomori ulio Ulaya. Ze mayiti rinikiwao zo hayini mfumo harimwa entsi ya Ulaya. Ze mayiti rinikiwao zo hayini mfumo harimwa entsi ya Ulaya. Mana hindri ni, ngeli ngohi na ngeladhimu unu wakati wa ladhimu mdjuwe ngeli ngozi. Hauka, umuhima wahe le suala la Ayman, wakomori kwatsu tsaha ndrongoo zindji. Eza hundra Ayman. Wandru wontsi piya wadjuwa yauka le suala lidjiri na. Waishilizi watukufu waheze mbawa za matangazo zilio harumwa yentsi nana ezilio harumwa ye dunia. Tosa na salamu hodju yahanyu. Baanda ya ndeze hazi, rasiandisa randzi nde tarehi 2 yaho mwezi wa mars rilo nuwo unu, harumwa lesiwa la Ndzuwani, leo ntsihu ya pvili, tarehi 3, riredjeyi, rimdjimlisizeni wadjau, baanda ya masuala na mihima iliyo harumwa hau yakaya lesiwa la Ndzuwani, harumwa ibandari ya Mtsamdu, idjoka ngasina mezi mili, omwendeso wahe poro, emashaka ya umavu mwelewano yadjiri harumwa wadjibu holiho leo waparihaniha mwafaka wa utriya ze hazi ndziani harumwa ibandari ya Mtsamdu, rike harumwa mafereshe. Le suala la Ayman, omfariki wahahe, wakomori kwatsu tsaha ndrongoo zindji, eka tsi mahakama ya kweli yadjo upvenuwa ye mndru yadjirisa le kafa ha udhulumu Ayman. Izo ndizo wakomori wazihutadjiyao. Omfo ne zitrendwa za kijahiliya zidjirisiwao wana wa Komori waenshio Farantsa. Maskini, hata wawazaya wana wa Komori walio harumwa ye Ulaya Farantsani, ngwaulwawao, ngwafao. Kwatsina mle, kwatsina mfupvi, ba hata ze fami zahao zilio Marseille na Paris na harumwa emidji ya ye Ulaya, kapvatsi dhwamana wa mwana usubuti uradandzi harumwa entsi ya Ulaya. Hosoni mwa ezitrendwa za mbuliyo zidjirisiwao wana wa Komori walio Ulaya. Ezitrendwa za kifudjari zidjirisiwao wana wa Komori walio Ulaya, ngwaulwawao, ngwafao, hayini usiku, hayini mwezi, ngalidzihao wana wa Komori walio Ulaya. Ngarishemezao hadji kuu emadhwamana wahatru walio harumwa entsi ya Ulaya, emadhwamana waho wana walio harumwa entsi ya Ulaya, warenge laiti tsina mfano ya harumwa entsi ya Ulaya, ngwaonao uraiya wa kiulaya, ngwadjo udjo uhima harumwa ntsi ya demokrasia ya unafasia, warongoze sirikali ya Ulaya, ya uka ngarikoza owana ngwafao, owana ngwaulwawao, ni wazee wahatru, ni wadzadze hatru, ni wanashe hatru, mweshiyo Ulaya, na mrentsi wa ubwedze. Kamna ushinda mziye wana walo Ulaya, wahanyu, wahatru, wadjendao djambe na mbuzi. Wadjendao djambe na mbuzi. Watsona watungi, wadjitapiliyao ye maesha yahao. Zinguliyo waremwao. Umfo wafao. Kwatsina mle, kwatsina mfupvi. Maskini, harumwa ntsi ilo na demokrasi. Eka usiku udzima, mwana mkomori watsopvira mfumo ra mwana mkomori djabwaka hafumwa ho ndziani. Mwadjuha mwashemeza, karidjamba ngamdjoka uziya, watsife, hau watsiulwawa, sha ndo tsoshemeza. Mwambe tsi haki. Mdjiwonese uka nyi wandru. Sha, yapvo, ndo tsoka lelo, waishiyo uka ngapvo mwana mkomori yaulawa yahafa, ulo hunu Moroni, ulo hunu Ndzuwani. Apvo wo ndo wakati wadjo utuba upareni. Fulani haulawa, fulani haulawa. Wotsi, o wahanyu mliyo nyinya o matsoni mlo yapvo, munao, ezi wahundrao. Ezo mfanya uhindri. Ezo mfanya uhindri. Karidja paro ona ngasina maha 50. Ngasina maha 50. Wako, e maha 50 ni vumbuwa wo iyo. Kapvatsi mwezi yapvo watsohundriha. Bara nde maha 30 ralaniyo hudja. Bara nde maha 30 ralaniyo hudja. Kapvatsi mwezi yapvo wakomori watsoudziha mayiti ya mwana yadhulumiwa ho ndziani. Uka hafumwa haremwa mzinga, hau hapvulwa she hitswa ho ndziani. Ndini wo usiku, ndjoka uonesa wo utukivu wanyu. Ndini wo usiku nyinyi madhwamana wahatru. Madhwamana waho wana. Diaspora ya baraka yahatru. Hauka ntsuvumbuwe marura na vinyo manga. Mimi ntsuvumbuwe marura na vinyo manga. Nde diaspora ya baraka yahatru. Mlelao ye Komori randzi djana hata na lelo. O uhara no ubwedze mlo nuwo. Ya usubuti mndru bo ho pareni dje ze ntsi zontsi piya. Harumwa ze ntsi za kiunafasiya. Harumwa ze ntsi za kiunafasiya zontsi piya. Ngaziharayao ho mndru udhulumiwa e roho yahe. Ngaziharayao zitrendwa za kidjana na zitrendwa za kifudjari. Ngaziharayao. Yo tsi le djoka utsongeza mkeke, mtolwa omuhazini, ba mdjuha ho wana hanyu, waulwawao, wafao, wabubulwao, mdjuha mshemeza, mwamba katsi le namna inu. Sha, e djau, djau hata ndi. O ubwedze, mwaudunga he namna inu, e ngaridjoka uwasuli ndapvi. E ngaridjoka uwasuli ndapvi. Yapvo ndo udja mdje mkentsi, eka mtsuone zadjiri. Lelo. Hunu hatru. Bambao, Vuvuni neza hundra Aimani. O mdji wa Vuvuni, e mashababi wa Vuvuni, kwadjadjuha wadjimanifeste waonesa wa utukivu wahao. Kwadjamba ngwadjoka ushinda waregeze ye roho ya Aimani. Kwana ushinda wairegeze. Sho ho utukivu wahao. Wawonesa, entsi yahatru nyinyi wendji ngamwambao, dictature, dictature, dictature ngiyo ndapvi. Wavuvuni wataabishiwa, pvo wadjuwa washemeza, he mwana hawo pvo yadhulumiwa ho gendarmerie. Yatolwa ye roho ho gendarmerie. Ye hifadhwi yahe ntsi idjuha iziya wavuvuni watsidjimanifeste. E nyinyi diaspora ya baraka yahatru. E mana mwarendeha mabwedze hindri. E mana mwarendeha mabwedze hindri. Eshe iduku shahanyu ho djumwa, e nafaka yahatru, ne itwamaya yahatru, idhulumiwao harumwa entsi ya Ulaya. Idhulumiwao harumwa entsi ya Ulaya. Wana hatru ngwadhulumiwao, ngwaulwawao, ze prison za Marseille zontsi zidjaza wana wa Komori. Wana wa Komori wa Ngazidja. Wana wa Komori wa Ngazidja. Wadjaya harumwa ze prison nkuu za Marseille randzi. Apvo ngaridjo hamba nde Ulaya. Ezo zidjadje ze prison za Ulaya, zadjaya wana wa Komori wa Ngazidja. Ezidjadje. Wo ndo mdjibaliyo wahanyu nyi madhwamana waho wana. Ndiza sababisha izo. Sho wana wa Ndzuwani, wana wa Komori wa Ndzuwani. Ngodjo wasa, hezi ntsa za maya, hezi ntsa za maya zinu, oho djo parisa mwana Mkomori Mndzuwani, harumwa prison, Ulaya. Ngodjo wasa hezi ntsa za maya. Eza bari. Eze bari naridjuzise. Ye mbaba ne mdzadze Mngazidja ulo Ulaya. Hahafiliha ne marapvo. No ukumbi ne zenyi kumbi. Katsuhula, katsuhunwa, hahwesheleya. Walo Ngazidja. Mbaba na mdzadze. Hauka ngamwambo nde diaspora baraka. Il faut faire la distinction. Parce que mimi tsifanya distinction. Randzi hale. Mi nde nadja na ye diaspora ya baraka. Ne marura na mvinyo manga. Ndami shabakati l'internet. Mimi nde nafanya ye distinction. Wadungo urongowa uka hari mimi. Mi ndo urongowa Wafarantsa nayi, no wazungu nayi, no Wakomori walo Ulaya nayi. Tsifanya ye distinction. Yahe Mkomori uliyo Ulaya. Nde wa baraka, ne mwendza shonga mrura na mvinyo manga. Basi waono warongozi nde diaspora ya baraka. Yahatru ya. Samahani he connexion ye namna iliyo. Yeye ngwandzo yamba yende kina pvahe, hawaha, haloza, haloze mwana mmahe, haloza mdjomba hahe, halozo wana, iyo nde namna yahe ankida, yandjiya harumwa emiyo, yaho Wakomori, rambao diaspora ya baraka iliyo Ulaya. Ye Mkomori Mndzuwani, hafiliha ne mwana hahe yalo naye hula Ulaya Farantsani. Yamsomese ndro, yamwangaliye ndro. Wo nde Mkomori Mndzuwani ulo Ulaya. Esha mhafilisha, nde mwana hahe yamzaya hula, hau yamzaya hunu yambaliya honda hula, yamwangaliye ndro. Isho yahundrao yeye mbaba na mdzadze. Mkomori Mndzuwani. Ehamu yahahe yontsi piya. Ndo hangaliya emaesha yahe mwana, yaho wana. Wawasomese ndro, wawabaliye ndro, harumwa malezi mema, wamtunde, kwatsutsaha. Walo Ndzuwani, no walo Mtsamdu, no walo Domoni, no walo Mirontsi wadjuwe namna wowo waenshiyo, wahafiliha ne maesha hawo, no wana hawo. Bimaana, mdrumshe, ne mdrume, no wana, iyo nde inu yambwao famille, iyo ndiyo e Mkomori Mndzuwani, yaiyeleya, yaibaliya, iyo nde maana. Owana hawo wahifadhwiwao, wahifadhwiwao Ulaya, no wawazaya, badala yaho Wangazidja. Haushashi udjo uhundra mwana Mngazidja, ulelwa Ulaya hashindi hankadrewa wavuku, hankadrewa mwana Mngazidja, ulelwa ni famille ya Shingazidja, inu rambao diaspora ya baraka, halelwa hata hawaswili hatimizi misomo ya baraka ya kheri naye. Wao haushashi. Owindji wahao ngwafubao emisomo, owindji wahao ngwaulwawao mondziani, owindji wahao ngwatwao mo prison, hauka ngwandzao maesha. Kao katsu yaladhimu emaesha yao yalekeziwa ne famille. Katsu shilo lekeziwa ne ze famille. Ngalekeziwao ne masomo. Ne masomo yaho wana Warabu, ne masomo yaho wana Maafrike, ili hautsaha wahundre maesha ya haraka. Izo nde ze ajali ziwahundrao. Izo zontsi piya, e communauté yahatru, omkontsi wahatru wa Shikomori, uliyo Ulaya, iladhimu haina usiku, wadjiri kafa, ikao ladhimu riwono wana wa Komori, Wakomori wadjuwe, watubo ho pareni. Waonese utukivu. Hosoni mwa ezi hundrao wana wa Komori walo Ulaya. Karidja paro ziona, karitsu ziona. Yapvo ntsu hamba wanu wambao opposition. Opposition ya siasa. Wao tsi wanu wavumbuwa wao. Leo zi habari zinu za Aimani, izo nizo wadjo uzipvahara, ne zilo Ngazidja. Na ritsuangalia. E mifumo inu ralaniyo inu, e mifumo inu yo mili ralaniyo udja. E wana wa Komori waulwa wawanga Ulaya. O wana wa Komori waulwa wawangapvi Ulaya. Ye mitsentsentsene ne madjulungo walona ze telefoni. Wandza wambe ze ndrongoo zahe Komori. Emana watsuhamba ze ndrongoo ziwahundrao iho Hindi, iho waliyo iho Ulaya, Farantsani. Ama bo nde mitsentsentsene ne madjulungwe. Nde mitsentsentsene ne madjulungwe. Walona ze telefoni warongowao harumwa ze réseaux sociaux walo Ulaya. Pourquoi watsuhamba zidjiriyo Ulaya? Pourquoi? Watsuhamba zidjiriyo Ulaya harumwa communauté yahawo wayenshio. Sha wadaza ziluku. Mwenje urengwa. Pvanu ngasi Mtsamdu harumwa lesiwa la Ndzuwani. Maal asafu shadidi. Karina udjwa uziya. Ngarendeleyao. Harumwa shehidza shinu. Ngamdjo wishiya iswauti, hauka nyi unidjuwa. Karitsulawa haumonesani ya ukaya. Emihima, iremao wana wa Komori. Ridjo handza, omkontsi wahatru wa shikomori uliyo Ulaya. Nge ndingo hiwa lisodjuha. Wana watsanu wafarikiana ne duniya. Farikiana ne duniya. Emifumo mili ralaniyo hudja hunu. Le suala la Aimani, ne djama Aimani, ne djama Aimani, wa Mwenyezi Mungu yadjo wadaza pvanu wadjema. Hauka ngwao twahara, watwahirishiha pvanu walala. Hauka wa, he. Izo nde zipvaharwao, no walona ze telefoni. Ama bo ndo, nde mitsentsentsene ne madjulungu walona ze telefoni, Ulaya, izo ndizo wadjo upvahara. Ngwadjo hamba pvanu hata mezi miraru ya kamili, kwatsina ndrongoo wadjo uzamba, eka tsi lele suala la Aimani, hata wadjo udja la saya tsena. Wadje walipvahare, ezi iho mliyo mweshiyo. E ngamliyao wazungu. Ngamliyao wazungu hoho dju hamuhime, mshemeze, wana watsanu harumwa mifumo mili. Mifumo mili, wana watsanu, waremwa mizinga, wapvulwa izitswa. Na pvo iho ndiho mliyo, karitswishi hata mndru wa usubuti yahime ya oze ya zambe. Ala kulli hali. Ze ndrongoo zinu nazibadili henge ndingoyi. Hauka izo mengoni mwa ze ndrongoo mbi ziliyo, harumwa mkontsi no mudjitamaa wa kihatru, wa shikomori. Ze ndrongoo zisa zi, ani zilishe tumbi, zilishe shitumbi harumwa opvwedze. Ze ndrongoo zahanyu nyinyi diaspora ya baraka. Ntsuvumbwa nde opposition ya mafitsi. Iliyo Ulaya. Ntsuvumbwa ye opposition ya mafitsi ilo Ulaya. Pvo ilo hunu ntso hwiwaza kafatsuza ilo Ulaya. Hauka zinu zindizo za lazimu zambwa ne, zinu na, zinu zindizo za lazimu zambwa ni opposition, eka ngapvo opposition. Enge pvanu ngapvo opposition, zinde za lazimu zambwa. Sha karitsina opposition. Ngasina opposition za mafitsi. Sha ala kulli hali. Wo umma wa Komori ngosimbulwao ndo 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 wo umma wa Komori. Wo umma wa Komori ngosimbulwao. Ndo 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 wa Komori. Ridja wakati nge lazimu rioze riheze ze sauti. Ya uka ala kulli hali. Ala kulli hali. Kamna udjo udunga nyikumbi Ulaya. Na mashuhuli Ulaya. Na sanganati Ulaya. Owana wa Komori ngwatsindzwao djambuzi. Na ufumwa. Ala kulli hali. Naritsokana usiku mdjuhe. Naritsokana usiku mdjuhe. Rimoneni mwonese utukivu wa heze ndrongoo zidjiriyao owana wa Komori harumwa entsi ya Ulaya. Ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbil Mabudu, Rabbil Mabudu nge nasi. Rabbil Mabudu nge nasi. Ngasi harumwa mihima midziro na mwangaliye. Tabu. Ngamfwakuliwao mwenje, hayina wakati. Izo tabu mengoni mwa ze tabu ndziro zilio harumwa yentsi. Ehe. Izo lezo mhafilishani mdjuhe mwambe ka ngamwandzo mfanye maandamano. Ba omwenje ule Komori urengwa, yapvo wandru wadjoka udjuwa manifeste, bo mwenje urengwa. Tsi ndo walo Moroni, tsi ndo walo Mtsamdu, ndo walo Marseille. Yenyi hindri no mwenje ulo Komori warengwa. Rilo hitsani. Nyinyi nganyi weuni. Eshe hitsa mlo nasho nde dhulma irendwao wana hanyu. Ndo wana wa Komori ye namna wadjendao. Izo ndizo za lazimu, mtsanganyihane pvwadzima. Mrende hazi na mashawiri, ili wo uwade unu udjo upvunguza. Kapvatsi baya heni baya lotsopvulwa ni baya, lotsopvulwa ni heni. Kapvatsi. Zitabu zilo nazo hunu, hwenda ngazidjo ubadiliha. Hwenda ngazidjo ubadiliha. Mwishiya riheza ledji bandi yaridja Mtsamdu. Harumwa lesiwa la Ndzuwani. He mihima mbali na mbali iliyo harumwa lesiwa la Ndzuwani. Mengoni mwayo ndo muhima waho ze hazi zahe port ya Mtsamdu. Ne dhulma irendwao wa Komori harumwa e port ya Mtsamdu. Ne dhulma irendwao wa Komori harumwa e port ya Mtsamdu. Uhusu le shirika la AS. E namna larenge e sirikali ya Komori yarenda mapopote. Hauka pvanu e sirikali ya Komori irendwa mapopote, mapopote. Mapopote ne le shirika la AS, harumwa lesiwa la Ndzuwani, harumwa e port ya Mtsamdu. E sirikali ya Komori itsorendwa mapopote. He dhulma la shirika, lelo lafanye maha 30 ya kamili. Shirika la kidjeni, ala kulli hali. Ha? Lelo ze tabu, alhamdulillah. Usiku wa leo unu usiku muhimu. Tarehi 3 yaho mwezi wa mars, mwaha 2023. Ze tabu ne mashaka zahe madonkeri harumwa e port ya Mtsamdu. E mashindano ne mashaka yakaya baina yahe macamionneur wahe port ya Mtsamdu. Umavu mwelewano waheze hazi zaheze institution zontsi pia zilio harumwa e port ya Mtsamdu. Mezi 2 ya kamili. Wana wa Ndzuwani wadjionesa uka wastaarabu. Wadjionesa uka wandru wasoma. Ezo mana mhuu waheze la douane za Komori, bwana Mustafa Said Mohamed, Said Hassan. Pvwadzima ne dhwamana jimla waheze port za Komori, bwana Mohamed Said Salim Dahalani. Pvwadzima ne madhwamana wahe Chambre de Commerce, ye mapréfet. Watsanganyihana pvwadzima. Umoja wa ankiba, ye macamionneurs, ye madonkers, watsanganyihana pvwadzima harumwa muda wa mezi 2, ili watsahe shawiri, mwafaka sha hwendesa e port ili itowe e mihima iliyo harumwa e port ya Mtsamdu. Waelewana pvwakantsi pvwadzima. Waelewana pvwakantsi pvwadzima. Wahundru shawiri la uruhusu ze hazi ziredjei he kawaida yahazo, ha ustehi ze sharia zontsi pia. Yapvo, rihundru ushindzi shabakati la internet. Omdji wahatru hunu harumwa lesiwa la Ndzuwani. Radja ridjedje rihundre omwelewano uwo nde wa handani. Waparihaniha harumwa ye she isiwa. Sha izo zontsi pia, ndapvo yaka wana wa Ndzuwani wadjieleza wao wao. Uka narirumie wo ustaarabu wahatru rikentsi pvwadzima. Rire shawiri rangalie e mihima yahatru ngiyo ndapvi. E mihima yahatru ngiyo ndapvi. Wahundru le shawiri pvwakantsi pvwadzima. Enyinyi, madhwamana waho wana, mlio Ulaya, Faransa. Mheshiyo maha na maha, maha na maha, hayini mfumo mtsodja mwamba ukaya, waula wa mwana Mkomori. Wana wa Komori warengwa piya wende wende watrwa harumwa ze prison. Hayi, nge kapvatsi usiku mdjo kantsi. Kapvatsi usiku mdjo kantsi. Ba, le shawiri la parihaniha. Harumwa le siwa la Ndzuwani. Harumwa ipvo, badi zo tsi dja mahadisi. Na mkontsi. Nge mutsudo kantsi. Harumwa le salale. Le salale le lidjo mwandzini. Ele salale ne sanganati ne hayasa. Yo nde zidjo mtsanganyani mkentsi pvadzima. Ya politiki ya ndrabo mtsoidjuwa. Ya politiki ya ndrabo mtsoidjuwa, kamfanye politiki yo mwidjuwao. Na nde politiki ya uka mdjuho pvo tasi mwende mwafanye hazi. Muhundre riyali mwesheleye, mle mwesheleye walo Komori. Mwesheleye ze twamaa zahanyu ne ze retraite zahanyu. Yo nde politiki ya kweli. Sha, ye politiki ya hwende santsi hunu, eyo ngamwindjia mwirende, kamwangaliya e maesha yaho wana hanyu, randzi, ni mihima yimle maoni. Ngaridhaniyo ya uka pvo karidja tawa. Ula mwindje udja. Yapvo karidja tawa, yapvo kamdja tawa. Ngarishemezao hadjiku. O udzima waho e madhwamana wa Komori walio Ulaya, nge ndingo hiri hisa sisi rilo hunu, ngarikozao. Ngarikozao, e miyo yahatru nge taabihao. Pvo ridjuwao, eze kufuru, neze mbuliyo, zirendwa we mwana Mkomori ulio Ulaya. Ze mayiti rinikiwao zo hayini mfumo harimwa entsi ya Ulaya. Ze mayiti rinikiwao zo hayini mfumo harimwa entsi ya Ulaya. Mana hindri ni, nge ndingo hi, na nge ladhimu wakati wa ladhimu mdjuwe nge ndingo zi. Hauka, omuhima wahe le suala la Ayman, Wakomori kwatsu tsaha ndrongoo zindji. Eza hundra Ayman. Wandru wontsi piya wadjuwa ya uka le suala lidjiri nayi harumwa ho gendarmerie. Ndopvi ye Mkomori wa uoze yambe he namna iyo. Ritsaha e mahakama ya Komori yadunge omdjaradha unu hata ridjuwe yadhulumu Ayman. Karitsutsaha ndrongoo zindji, karina ushinda riregeze roho ya Ayman. Sha ritsaha, ritsaha owana wa Komori. Wakomori wontsi piya. Ngwatsahao wadjuwe endopvi ye gendarme yadhulumu Ayman. E gendarme uwo yahukumulwa. Wandru wazidjuwe, wandru wazione, wafu wandru wendji. Ngarizambao ndro. Wauliliwa ho gendarmerie.